Үтүө күнүнэн Илин сурунаал каналын көрөөччүлэр. Бүгүн биһиги Семен Андреевич Поповтун Туматтыын сэһэргэһэбит. Бастакы сэһэргэһиибит Василий Семенович Яковлев Далан туһунан. Василий Семенович быйыл 95 сааһын туолла. Семен Андреевич, эн Василий Семеновичтыын алтыспыт, бэккэ диэн кэпсэппит, сэһэргэспит киһиҥ буоллаҕа дии. Уонна мин бу өссө Василий Семенович ыстатыйаларын эһиги Дора Егоровналыын таһаарбыккытын олус диэн бэккэ өйдүүбүн. Бу олохпут кырдьыга диэн ити 1999 сыллаахха. Онно киирии тылга эһиги этэн тураҕыт. Бу Баһылай Семенович политик, публицист, айар үлэтин таһынан кини өссө бу норуотугар общественнай деятель быһыынан элбэҕи оҥордо диэн. Баһаалыста хаҕалыахха туохтан эһи хайдах билсибиккитий? Оттон Баһылай Семеновиһы мин Чурапчыттан төрүттээх уруйааччы быһыытынан уруккуттан билэр буоллаҕым диэн. Ол гынан баран киһи быһыытынан, личность быһыытынан, доҕордуу киһи быһыытынан чугасыһыым Дьэ, 85, 86 сыллартан саҕаламмыт буолуохтаах. Мин Далан Василий Семенович Яковлев Далан туһунан киһи кэпсиирэ элбэх. Мин даҕаны эмиэ кини эйгэтигэр киирэн тахсыбыт киһи быһыытынан эмиэ санаалардаахпын. Мин маннык аҕылыым эп да. Дьэрэ. Мин биир историческай түгэни көрбүтүм. Далан кытта сибээстээх. Ол туох этэй диэ? Ол 1994 сыллаахха Бэчээт дьиэтигэр Николай Назаров тэрийиитинэн саха чулуу учуонайа Кулаковскайдаан иэстин көмүскээбит, ол инниттэн сору-муҥу көрбүт Күөкү Башарын саха үс реалист суруйааччыта, сырдатааччыта диэн кинигэтэ тахсыбыта 25 сылын бэлиэтээһин буолбута. Онон сибээстээн бу кини улахан Георгий Прокопьевич Башарин учуонай улахан үлэтэ иккистээн тахсыбыта. Ону сүрэхтээһин буолбута кинигэ дьиэтигэр. Киһи бөҕө мустубута, интеллигенция дьоно улаханы сэргээн кэлбиттэрэ элбэх киһи. Онно киирии тылы, аан тылы далан эппитэ. Ол мин тэтэрээппэр сурунан хаалбытым. Дьэ туох диэн эттэ далан диэн. Этэр, Саха литературатын критикатын историятыгар, уопсайынан, саха учуонайдарын үлэлэригэр хайаларыгар да профессор Георгий Петрович Башарин «Саха үс реалист средоточие» диэн кинигэтин курдук киэҥник, уһуннук дьон болҕомтотун тардыбыт, кэпсэтии, мөккүөр, охсуһуу киинигэр турбут ханнык даҕаны кинигэ суох диэн тылларынан саҕалаабыта. Онон ити икки личность Россияҕа Советскай Союзка демократическай кэлэн эрдэхтэринэ, ол кирбиитигэр икки улахан личностар ити курдук көрсүһүүлэрэ мин өйбөр наһаа дириҥник хаалан хаалбыта. Георгий Прокопьевич уонна Баара. Василий Семенович. Баара. Онно Кини учуутала буолла. Учуутала уонна кини ол дьыала биэс кылаа дьыалаҕа түһүүтэ түбэһиитэ Башарын дьыалатыгар сибээстээх. Оннук этэ. Иннинэн Георгий Прокопьевич Башарын Башарны кытта иккиэн биир дойдулаахтарына аһаатахха биирдэрэ Сылан нэһилиэгэ, биирдэрэ Кытаанан сэргэстэһэ олорор нэһилиэктэр. Уонна туран историк история идэтигэр үөрэҕэр үөрэммит буолан Василий Семенович Георгий Прокопьевич Башарин историяҕа сыһыаннаах лиэксийэтин истибит ахан киһи буолла. Онон сибээстээн ол гынан баран кини учууталын уган биэрбэтэҕэ. Түһэн биэрбэтэҕэ. Иннинэн биир лиичинэстэр итили улахан охсуһууну ааспыт ааспыт ааһан бараннар сүрдээх эйэлээхтик олохторун түмүктээбиттэрэ диэн мин бүгүн этиэхпин баҕарабын уйум чиэһигэр. Сөп сөп. Онон буоллаҕына Саха норуота уопсайынан ыллахха улахан историческай уларыйыылар кэлэр, кэлэр кэмнэригэр соргута дьолуота иһин тардар эбит. Холобура, ыраахтааҕы былааһа уурайан Россия империята үлэлииригэр бэйэтин көҥүлүн көрдүүр, бэйэтин норуоттарын сидьиттэрэ буолар уолаттары Ойуунскайдаах Муһаптааҕы даҕаны таһаарбыта. Ити норуот дьолуота буолар. Норуот дьоло диэн тугуй? Саамай ыарахан кэмҥэ, күҥҥэ-дьылга тирэнэр киһилээх буолара. Дьэ ол тирэх буолар киһи тахсыыта дьэ бу норуот дьоло дии саныыбын. Ол курдук тахсан кэлбиттэриттэн ити Российская империя, ити улахан империя аймалҕаны саҕана хайдах дьон буолабыт, хайдах былааһы олохтуубутуй, хайдах бэйэбит харыстанабытый, ким диэки буолабытый? Сибиир ол кэмҥэ туһунан республика буолаары өрө кыыра олорор кэмэ. Дальний Восток олох арахсан барыах курдук туһунан аймалҕан буола турбута. Ол кэмҥэ биһиэттэрэ Томскайынан иҥинэ сылдьаннар биһи уолаттарбыт сүбэлэһэннэр биһиги Антономиян Россия састаабыгар киирэммит Антономия республиканы эрэ ыллахпытына дьон буолабыт диэн тосхоллообуттара. Ол быйыл 100 сылын биһиги бэлиэтээтибит. Ол, ол бэлиэтээһиммит дьэ түһүүлээх-тахсыылаах кэмин биир уһулуччулаах уһулуччулаах деятелинэн мин Василий Семенович Яковлев Далан буолар дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ кини саха, саха интеллигенциятын чиргэл өйүн, санаатын кини Дмитрийскэй тосхолун олох эдэр эрдэҕиттэн өйдөөбүт киһи этэ. Иннинэн биһиги 85 сылтан саҕалаан Россияҕа Саха сиригэр даҕаны демократическай үлэ кэлиилэрин бэрт сэргэхтик ылыммыппыт. Ол кэмҥэ дьэ Далан тугу этэрин, Далан туох ыстатыйаны уһуруйарын, туох боппуруоска санаатын уопсастыбаны үллэстэрин биһи наһаа сүргүбүт көтөҕүллэн туран ааҕар этибит. Оннук биһи эмиэ оччолорго мин эдэр Онон буоллаҕына ити ол дьэ Далан бэйэтин эрэ туһугар олорбут киһи буолбатах, кини норуота олох дьиҥнээх үчүгэй демократическай тутуллаах государствоҕа сыстан олоруон туох да наһаа улаханнык баҕарар киһи этэ. Ол иһин буоллаҕына олох күүрэн итиннэ кини өйө-санаата уһуктан уонна онно эппиэттиир үлэни үлэлээн ити таҕыста. Ол холобура республика бастакы президенэ Михаил Петрович Николаев деятельноһыгар кини политическай тосхолу уонна национальнай тосхолу сатаан дьүөрэлиир кэмигэр ити Сопрун Данилов курдук, Егор Алексеев курдук, Василий Семенович Далан курдук дьоннор күннүк ырастыраптар игиннэр баар буоланнар ити биһи убайдарбыт олох кэскиллээхтик үчүгэйдик туруулаһаннар норуоту долгуппаккалар урукку Каратаки сэрии курдук улахан иэдээннэргэ тиийбэт туһугар өйдөтөн санатан кэлбиттэрэ олус үчүгэй эбит. Онтон дьэ Далан сүрдээх суобастаах майгылаах киһи этэ. Миэхэ биирдэ 1995 сыллаахха ахсынньы бүтүүтэ Чурапчы тиийбитэ уонна эттэ бүгүн сарсын эйиэхэ хоно тиийэбин. Эн онно Чурапчыга үлэлиигин? Чурапчы Олороҕун үлэлиигин? Хаһыат редакциятыгар үлэлиигин. Саҥа олох хаһыакка. Онно эттэ киэһэ эйиэхэ хоно тиийэбин, сымнаҕас эттэ буһараар диэтэ. Ол сымнаҕас эттэ миэнэ убайа этэ буоллаат. Кэргэним оҕото утаахсыйан уолбут утаахсан куоракка киирбит кэмэ буолан бэйэм приемнаатым убайбын. Аны дьэ саха иһэринэн приемнаатым. Ол эһи бастакы чугастык билсиигит? Аа чугастык олох. Дьэ ол дэннэри билсибиппит гынан баран мин дьиэбэр уоппат даланы күндүлээбитим маанааҕа хоннорбутум диэн ити биир өтүбэлтэ. Онон ити мин кинини наһаа онно түрөттэ. Үрүккэ көтөхтөрөр олорон убайым этээхтим. Кини арыгыһыта уһуох киһи. Ол гынан баран сиэртэн туораабатах киһи. Биир, биир үрүҥкэни иһэр уонна биир үрүҥкэ көтөхтөрөр улахан арыгы достоинствотын улаханнык өйдөөбүт, культуратын улаханнык өйдөөбүт киһи этэ. Ол эттэ, Сэмэн, Быраат, эн сааһыран баран лип тута киирбитин туһугар көтөҕүөххэ диэтэ. Ону буолла мин, убаай, ол сааһыран баран киирэ туох барыстаах буоллай? Дьэ, билбэккиттэн этэҕин. Сааһыран баран киирэр үчүгэй. Эдэр оҕолор олоҕу билбэтэхтэрэ таайан аҕыйахтык суруйан ырымнаан-тырымнаан бараннар сүтэн-оһон хаалаллар. Оттон эн биһи олоҕу олорбут дьоннор литра киирдэххинэ гына уручкабытын мүччү тутуохпут диэбитэ. Мин ити кини олох классическай этиитин олох өйбөр тутан хаалбытым. Кырдьык санаан көрдөххө сөптөөх эбит. Дьонно эттэ, дьэ учууталын Егор Петрович Шестаков Эрчимэн Эрчимэн. Туох улахан ыалдьыбыта төрдүс сыла буолла диэн, ыарахан ыалдьар диэн. Ону литератураҕа үтүөтүн өгөтүн санааммын түөрт сылыта хамнаһын биэрдэрэн олоробун диэн. Онно Василий Семенович Чолбон Чолбон главный редактора. Главный редактора. Уонна олаана публика уонна критика отделын сэбиэдиссэйинэн Эрчимэн Егор Петрович Шестаков критик буолла дии. Ол ол убайбыт эрэйдээх ыалдьан олороохтоото дии. Ону түөрт сылы быһа ыарыйдаҕа дии. Ону эттэ саха литература үтүөтүн-өгөтүн санааммын Мин киниэхэ бу сыллар тухары хамнаһын төлүү олоробун диэн. Ити курдук улахан суобастаах майгылаах киһи эбит этэ. Онно эттэ, дьэ, Сэмэн, учууталын эрэйдээх быйылгы кыс хаары туораабат киһи буолла быһыылаах. Онон түн-тан түһүү буоллаҕына, илиим анныгар киһи наада буолар. Эн бу хаарынан бу бюджетын бүтэҥҥин киир. Чурапчылар үлэһит киһини ааныска бюджекка киллэрдэх ыытыахтара буоҕа диэн буолла. Дьэ киирдим. Ону эттим, Тубай Егор Петрович Сэмэн Тумас киирбит үһү диэхтэрэ, син биир тыл тарҕаныы буоллаҕа. Ону убайым хомойо истиэ суоҕа дуо диэн. Тоҕо хомойуоҕай, Эрчимэн өйдөөх киһи. Былыр-былыргыттан итинник дьыалаларга киһини солбуйар киһини буллаххына, тирэхтээх үчүгэй киһини булар баҕайыта. Ол куһаҕан дьыала буолбатах. Ол үчүгэйи кини ааты уолун чиҥэтээри, кини оҕурбут суолун чиҥэтээри киһити курдук дьаһайар диэн. Эн киир диэн. Игин ыраас буолар түн-тан түһэр түбэлтэҕэ эйигин сулбу тардан ылыам диэн. Киирэн хааллым. Вот. Икки тыһыынча тоҕус сүүс 96 сылла, 95 сыллаахха, 96 сыллааҕа киирдим мин. Аха, сөп, аха. Ити сыл кулун тутар диэки, ортотун диэки эрчимэн өлөн хаалаахтата ыалдьан. Миигин үлэҕэ ылла, ону дьэ сорох табаарыстар дьэ эрчимэн өлөрүн кэтэһэн далан, дьэ Сэмэн Тумата киллэрбит үһү диэн. 1986 буолуо. 96. 96. 96-ҕа өллөҕө диэччимэн. Ото кини буоллаҕына ол сыл сэтинньитигэр өллөҕө диэ Далан бэйэтэ. Бэйэтэ аа сөп сөп. Аны туран кыһалҕатыгар буоллаҕына 96 сыллааҕа чолбоммут сурунаалбыт бастакы нүөмэрэ таххыбыта сэттэ сыла туоллаҕа дии. Инэн эрдэ былааннаатахпыт дии. Онон Чолбон сурунаалга кини туох ыстатыйа ыйбыта Чолбон сурунаал суолтатын туһунан. Үчүгэй статьялар. Далан бэйэтэ. Ол гынан баран мероприятиелэрбитин ыытарбыт саҕана киһибит өлөн хаалла. Өлөн хаалла. Хайыахпытый? График кэһиллибэт. Киһибитин өссө көмө иликпит. Мунньахпыт буоллаҕына тыл литературнай институтугар буолуохтаах. Ону тиийдэхпит дии. Ол, ол тиийбиппит кэнниттэн кэмигэр остуол аннынан Бүтэй Бүлүү диэн кинигэтин тарҕаттылар Далан киһини. Бүтэй Бүлүү диэн кинигэ дьэ дьиэннээх аатын онно таххыбыта. Ону көрбүтүн да көрбөтөҕүн дуу мин кыайан оҕолортон ыйыппакка сылдьыбын, ону ити дьоннор этэллэр көрбүт этэ диэн. Онон убайым санаата астынан, биир дьоһуннаах үлэтэ дьиннээх төрүт аатын ылбытын билэн барда диэн эмиэ үөрэ үөрэ санаатаҕым диэптэ. Бастакы тулаайах Ол ону ити баайсаннар биһи бүтэй үһүбүт дуо диэн баайсаннар. Дьиҥинэ сахалар былыр Бүлүүгэ тиийбит сахалар үөрэннэр, үтүө иһиргэ кэллибит, баяннаах, бултаах-алтыстаах, сыа мурун бүтэй Бүлүү диэн. Сыа мурун диэн тугу ааттыыллар диэтэххэ, сыа мурун диэн тайах муннун этэллэр. Тайах мунна хаамай күндэ аһылыга оччотооҕу. Күҥҥээҥи тыла. Ол онон бүччүм үчүгэй иһиргэ кэллибит диэн үөрэн эппиттэриттэн ол бүгүҥҥүлэр сорохтор кыыһыраллар, абаллар, үҥсүбүттэр этэ, иннинэн кинигэ аатын уларыттарбыттара. Онон хата Далан өлүөн аҕай иннинэ бэйэтин биир кырдьыгын булуммута диэн этиэхпин баҕарабын. Дьэ Даламмыт өлөн хаалаахтаата. Ол өлө сыттаҕына, ол мунньахпы буолаары турдаҕына, кибитэ сөкөмө иликпит, өлбүтэ биир эрэ хонно. Икки хонон хомохтук көмүөхтээхпит. Онно народнай суукка ыҥырыллаҕын Василий Семенович Яковлев диэн повестка кэллэ народнай суукка. Дьэ иэдээн. Ону туран миэхэ эрдэ эппитэ, дьэ быраат, бу миигин өлөрбүн билэллэр, сотору кэминэ өлөрбүн билэ сылдьаллар диэн. Онон бу миигин үлэлэтимээрилэр, хамнатымаарылар, улаханын далайан кэбиһиэҕэ диэннэр, онтон күөйтэрэннэр ити миигин эккирэтэн, ньиэрбинэйдэтэн өлөрө сатыыллар диэн. Бастакы сууттаһыыга кыайдым диэн. Икки сууттаһыыга быраатым Эн киирээр мин ааппыттан диэн. Инэн ами мин отказной суруйдубут дьонно сүбэлээннэр. Ол суукка. Народный суруйааччы тиийэр кыаҕа суох. Василий Семенович өлө өлө сытар. Уҥуоҕа харылла илик народный суруйааччы. Онон крестьянскай итэҕэл быһыытынан түөрт да хонуга ааспытын кэннэ суут мунньаҕын ыытаргытыгар көрдөһөбүн диэн илии баттаан сурук ыыттым. Ол онтон киирэммит Багдарыын Сүлбэ мин уонна Егор Иванович Алексеев буоламмыт үс төгүллээн сууттаспыппыт ити дьыалаҕа далан. Ону туохха байсыбыттарай диэ. Ол боппуруос эмиэ миигин кытта сибээстээх. Киниэхэ баайсыбыттара Дьылҕам миэнэ диэн кинигэтин күүһүрдээри ойум эрэйдээх тирэхтээх оҥороору бэйэн өйдүүрүм буолла. СК компартиятын секретарыгар Яковлевка Егор Егорович ким Алексеев учуонай сурук суруйбута. Возврат 37 году диэн маннык ыйытыылаах ыстатыйаны. Ол ыстатыйаны кэллэрээхтээбитэ кинигэтэр куйах оҥостоору. Бу билигин даҕаны мөккүөр маннык бара турар диэн этээри. Онно строка баар. Приглашены как активисты КГБ следующие товарищи диэн аҕыйах киһи аата ааттаммыт этэ. Ол дьоннор дьэ баайсан турдулар. Дьэ Далан бу Дьылҕа миэнэ диэн кинигэтигэр кинигэтигэр биһигини аапыт опытын түһэрэн дьэ бу дьэбэлэйдээтэ диэн үҥсүбүттэрэ. Онно кинилэр биир эрэ сиргэ Далан бэйэтин кинигэтигэр буолбатах сыһыарыыга ол сыһыарыыга приложениеҕа эрэ ону даҕаны Алексеев ыстатыйатыгар этиллибитэ. Дьэ ону сору көрдүбүтэ үстэ суоттанан. Онтон тадьы убайым өлөн хаалла. Өлөннө биир эпизодтаах убайым эрэйдээх эпизода иһин баар. Элбэх буолуота. Конечно. 65 сааһын туолла хатта. 65 сааһын туолбутун 65 саастаах ини республика сырдаппаттар оччотооҕуга. Республика хаһыата. Мин санаам буолбата. Саҥа олох хаһыакка биир балаһаны бэчээттэттим. Ону Валерий Петрович Герасимов диэн Маричан телерадиостудия салайааччытын кытары бииргэ Далаҥҥа киирдибит эҕэрдэлии. Дэ киирдибит, хаһыапытын биэрдибит. Ону дьоҕдо сүтүк көрдө уонна көрөн Яна, доҕор, Яна кэлэр эбэттэх. Яната кэлээхтээтэ. Бу миигин, бу бэйэлээх киһини 65 сааспын туолбуппунан республика биир сытыы бүрүөлээх киһитэ тэһэ анньан эҕэрдэлээбэтэ. Хата бу Чурапчы демократическай хаһыата саҥа олох бу Сэмэн баар буолан биир балаһаны биэрбит диэн били аһы аҕал эрэ диэтэ. Кэргэнигэр чэй чэйдэтээри ааттырбын. Ону били кэргэнэ сүрэҕи ыалдьар киһини арыгы чугаһатан баҕараахтаах буолар дьахтар киһи. Харыстыыр буолла. Сүрдээх эйэлээх этилэр да. Ол Яна Коана буолбатах ол ыарыы тэбиитэ. Онно убайым кытаанах баайдык эттэ. Яна, огдообо хааларын чугаһаан турар диэтэ. Онно диэбитэ дьахтар да кулахычыс гына түһээхтээтэ уонна хайыаҕай өрүн өлөрүмээр аҕалан остуолга лас гына ууран биэрээхтээтэ. Ити курдук биирдэ киирэн таххыбытым. Биирдэ буоллаҕына Булат Боотур суруйааччы аатынан оскуола аһылынна Хатылы диэн нэһилиэккэ Чурапчыга. Онно суруйааччылар Сааба Тараһаптааҥҥа таҕыстылар. Миигин тахсыс диэтилэр, мин тахсыбаппын диэтэ. Тоҕо диэтилэр? Бу Болот Боотур дьиҥинэн, төрдүнэн бу Болтоҥо киһитэ диэн. Эһиги хайдах биир суруйааччы, үчүгэй суруйааччы төрөөбүтэх сиригэр эһиги норуотун суруйааччыны төрөтөөрү Биһи Болтоҥолор өһүргэнэбит, билигин ити Болтоҥо киһитин хатыла былдьаан ыллылар. Ону мин ол кини Осси иҥиэтэ эрэйдээх Осси Мырыла диэһиргэ киирбит Соловьев нэһилиэгэр Хатылы нэһилиэгин сыстыыта Соловьев нэһилиэгэ кинилэр састааттара киирэр. Онно били дьахтар кэмэ кэллэ да төрөөтөө дии. Болот буолуохтаах ким бары төрүүр буолар кэмэ кэллэ даҕаны. Онно Болот Боотур онно хайа да алааска төрөөбүт. Ону дьэ Болот Боотур биһиэхэ төрөөбүтэ, биһиги гына төрөөбүтэ диэн дьэ онон оскуолаҕа аат биэрэллэр. Былдьаан ыллар. Онто кини убайдаах Николай Саввич Соловьев диэн аҕа дойду эриэтин кыттыылаах иннээҕэ улахан краевед киһи баар. Ханан эрэ баҕар истибитим буолуо. Кырдьаҕас оҕонньор музейда ыҥын этэ. Онто убай эт эрэ кырдьыгынан Соловьевтар эһиги болтоҥноргут да хатылларгыт дуо Сэмэн, биһи болтоҥнорбут Болот Боотур туох баар убайа, эдьиийэ, аҕата, хос эһэтэ бүтүннүүтэ болтооҥҥо көмүллэ сыталлар диэтэ. Дьэ курдук. Ону туран дии арай сайын Далаҥҥа киирдибит тойоттору кытары. Онно биир улахан дуоһунастаах киһи Далаҥҥа миигин үгүстэ. Василий Семенович бу быраатын Сэмэн убайын Болот Боотур убийин ыһа ыһыста диэтэ. Ону убайым туох диэн эттэ диэ. Оҕо баар буолан, киһи баар буолан убайын көмүскээтэҕэ дии. Онно киһи омнуулуура туох баарый диэтэ. Көрө да көмүс киһини көмүскүүрэ кэллээччи кытаанахтык көмүскүүр эбит этэ ойум ээ дорҕонно оҕустой. Ону мин наһаа үчүгэйдик олох наҕараада бу курдук саныыбын убайбыттан. Дьэ онтон туран бииргэ үлэлии сылдьабыт эттэ 65 сыллаахха. Сэмэн, мин памятникпын баран көрүөххэ эрэ диэтэ. Түү, туох памятниктаах буоллаҕай бу киһи диэн мин дьэ санаарҕаатым. Чэ, ыл, хомун, барыахха диэн уурай сөбүн үлэлээтибит. Салгыны иһитаарычы барыахха диэн. Дьэ, хааман дьаралдьыһан туохха тиийдибит? Четвертый маҕаһыыҥҥа. Четвертый маҕаһыын таһыгар туран уҥуоргу дьиэни көрдөрдө, улахан дьиэни. Сэрэйэрин игин туох дьиэ турарын. Ити дьиэ ити дьиэ хотугу бас бас бассаатын ити мин хаайыылаах буола сылдьаммын туппутум. Манан кэлэн ааһар буоллахына убайым тутан ааспыт диэҥҥин бэргээн устан баран ааһар буол диэбитэ. Ол ону көрдө. Ону ити туохтуур эбит. Били бэйэтин түүйүнэ сылдьаахтыр, кэбирээбитин билээхтиир, ыалдьа сылдьар киһи Онон оҕолор мин туспунан улахан үчүгэй өйдөбүл ыллыннар диэн кыратык ити курдук бэйэтин биографиятыгар сирдэтэлиир эбит. Онтугата ото туһалаан оттон билигин бу кини ахтыллар күнүгэр кини үтүөтүн өҕүтүн, кини киһи быһыытынан хаачыстыбатын, чэҥин-чаҥын ити биһиги кэпсэл оҥосто ырыттаппыт диэтибит. Дьэ уойум эрэдэх өлөн хаалла ити кэнниттэн. Өлбүтэ кэннэ дьэ мин санаарҕаатым. Ээ, өссө убайым өссө өлө илик. Өлөр сылыгар тоҕон онно алта сыллаахха балаҕан ыйыгар эттэ. Сэмэн, Дьылҕам миэнэ диэн кинигэ бу Тыгын Дархан диэн романы суруйаммын, ону дьон-сэргэ үчүгэйдик ылынан, онтон үөрэммин көтөммүн, олоҕум ыарахан кинигэтин Дьылҕам миэнэ диэн суруйан кэбистим. Бу кинигэм таҕыста. Бэйэм билэҕин. Ол гынан баран, Санаам астанарын курдук, биир даҕаны кириитик, биир да литовед бу кинигэм туһунан ыстатыйа оруйа илик бэлиэтээн. Быраатым эн суруй диэтэ. Дьэ иэдээн да, далан, даланта сорудахлыы буолаары буолан ити улахан кини. Аны мин Чурапчыттан, убайыттан бэйэм билэҕин Чурапчыта киирбитим аҕыйах хонно. Саатар библиотекам киллэрэ дьөрү бу кинигэ миэхэ илиибэр суох диэтэ. Ону баас көннөрүллүө диэн баран сиэйпитин аһан сүрдээх үчүгэйдик аан тыл суруйан биэрбитэ. Ону мин ити буклеттарбар туһанабын. Уонна дьэ хас хонугун суруйабын диэтэ. Үс хонугунан бүтэрдэргин үчүгэй этэ диэн. Тыыба билиэ киппиичи курдук халыҥ кинигэнэн ама димин буолтун. Хата үс хонук иһигэр суруйа охсоммун киһи кулгааҕар хараҕар киирэр гына оҥоробун. Оҥоруоҕун оҥорбутун, оннооҕор буолуоҕу суруйбутун оҥоруоҕун суруй диэтэ. Дьэ уойун тыла кытаанах. Дьэ хайыахпыный? Дьэ бардым. Дьэ биир бастакы күммэр кыайан суруйбатым, иккис күммэр дьэ дьэ өй-санаа аһыллан дьэ киирэн дьэ суруйдум. Үс аҥаар чаас сыта олороммун уон үрдү үс страницаны суруйдум. Уон үс страницаны үс аҥаар чаас суруйдум ээ. Элбэх. Дьэ бүтэрдим. Онтон эрэ ааҕан көрдүм хос син сөбүгэр курдук санаабар оборбор телефоннаатым. Э телефоннаабатым ити алҕас эттим телефоннаабатах иһиппин көннөрүнэбин. Ону туох дьэ суруйан бараммын илдьэн көрдөрөөрү гыннаам дии. Үһүс хонукпар. Арай кэннигэр буолан хааллым, киһим балыыһа диэки баран иһэр, куһаҕан баҕата туттубут, пластаах хара хайдах эрэ сука оһоҕо буолан хаалан иһээхтиир эбит. Сэрэйдим, бу киһи сүрэҕин ыарыыта киирбит буоллаа диэн. Аны кэннитэ тиийэн туран тиийэн бараммын Баһылай диэтэхпинэ Саҥам улахан аны кыһалҕатыгар. Ол бүгүн кыра курдук иһиллибитин иһин этте. Ону сүрэҕэ ыадьа сылдьар кэнни сүрэҕэ бэргиэҕэ диэн куттанаммын тылбын былас түһэрэн бараммын кыбаартал аҥаарын олох быһа сүүрэн кэлэммин иннигэр нэһиилэ үчүгэйдээтим киһини. Хорос гына түстүм. Көстөр курдук хамнанным. Уонна ой дорообо диэтэ. Хабалай туох буоллун диэтэ. Быраат дьэ бөөдүн өлө сыстым. Икки скорая кэлэннэр быыһаатылар. Сүрэхпин Эмп оҕунан хачайдааннар бу атахтарыгар турардылар. Балыыһа баран иһэбин дии. Аҕаллын да диэтэ. Аҕаллын диэтэ. Дьэ кытаанах требованиялаах киһи да. Биэрдим. Чэ сөп. Син өр көрөллөрө буолуо. Ааҕыаҕым. Эбиэс саҕана тиэрдиэхтэрэ диэтэ. Дьэ үлэҕэр эн бар диэтэ. Үлэбэр тиийдим. Арай эбиэс саҕана үлэлии олордохпуна Чүй баҕай төп-төгүрүк сирэйдээх, олох алаадьы курдук сирэйдээх, баттаҕа маххайбыт саха эмээхинэ малас гына түстэ. Томат уол бааргын дуо диэтэ. Аа баарбын диэтим. Бу баһылай ыыта диэтэ. Көрдүм, ханна да убайым туох да билиэтээһинэ суох, оо сирбит буоллаҕа дии санаатым. Онтон кэннин бүтэһик страница арыйбыппар Сеня Күүрдүүлээх. Олус бэрт. Дых диэбит. Оо, дьонно үөрдүн. Наа улаханы үөрдүм. Да Кириллиҥҥэ ыстанным. Кириллин таһаарыах буолбут этэ. Василий Васильевич. Василий Васильевич Кириллин. Саха саха сирэ хаһыат редактора буолар сытаҕын. Ээдьэ таһаарыбын кэпсэтэн турабыт. Дебет диэн таһара таһаардыбыт. Таһааран барар да. Убайым телефоннаабат. Биир нэдиэлэ буолла. Убайым олох үрүн да хара да диэбэт. Дьэ мин куттанным. Оо, эрэйдээх дьэ. Аны далантан быстар киһи буоллаҕым дьэ. Мөҕөллөрүм дьэ хайаан да таба үчүгэйдик суруйбатах буоллаҕым. Ити убайым өһөргөммүт кыыһырбыт, хомойбут буоллаҕым. Оо, дьэ иэдээн да буолуо. Эмиэ тоҕо сорук суттаан ылынан быһаатыйбытым буолла иһин диэн санаам бөҕө буолла. Онтон ахсыс хонугар телефоннаата. Бэйэтэ Дорообо игин диэн суох. Сэмэн игин диэн мэлийбит. Кэлэ сырыт эрэ доҕоор диэн дорҕоонно хостубут. Этим дьар гына түстэ. Мөҕүллэр ордоох буолла быһылаах. Дьиэтигэр ыҥырда. Дьиэтигэр дебаата сөбүлээбэтэх диэтэ. Тахайыахпыный тиийдим. Нөҥүө күнүгэр ара Аана сэгэйэн турар. Ону аныыбын бу куорат ыалын аана хайдах сэгэйэн турар. Бу киһи ыалдьыбыт буолла хайдах дуу диэн. Аргаайдык ааныга чугаһаатым. Көрөн турабын киир киир диэн уу дьэ онно үөрдүм баар эбит диэн. Киирдим улахан баҕайы саалалаах саалата буола кыһыл уонна хара дьүһүннээх муостата оннук туохтаах муоста оннук муосталаах кыһыл уонна хара квадратынан бүрүллүбүт. Көбүөр курдук. Оо, көбүөр бутак. Кабел. Онно саала ортотугар биир үрүҥ арыгылаах турар үһү. Дьэ бу бырааппар үчүгэй сатын уһуруйбукка махтанаары бу үрүҥкэлээх күүтэн турабын диэтэ. Һуу, дьэ онно үөрээхтээтим олох санныбыттан олох туох эрэ улахан таһаҕас сууллан түспүтүн курдук дьэ ылыммыт диэн. Онтон ороҥҥо дьыбааҥҥа олордубут. Олорон баран остуолу ыйда. Туох да хоруопка бөҕө, эмп хоруопката бөҕө кыстанан турар. Сэмэн, ити үлүгэр элбэх хоруопкана хоруопкалаах эбинэн сүрэхпин хачайдыыллар. Онон төһө уһуннук тыыммын уһаталлар эбитэ буоллар диэхтээтэ. Онтон саҥа туһах олордо. Ол олорон баран Кэнэһин кэнэҕэс, тоноҕоһун тоноҕос мин үлэлэрбин суруйууларбын таһаарар киһи эн буолаан хайыгын диэн баран саҥата сөҥөн олордо. Онтон эт Сэмэн, чэ чэйдиэххэ диэн дьэ чэйдээтибит. Ити курдук буолан таҕыста киһибинээн ити кэнники көрсүһүү онтон диэтэ киһим ити өлөн хаал. Онон Далан бүтэһик көрдөһүүтүн мин толордум диэн испэр эмиэ үөрэ саныыр буоллаҕым улахан киһини. Онтон туран дьэ Урсун Николай Егорович Винокуров Урсун суруйааччыбыт, поэппыт, историкпыт уонна Дора Егоровна Борисова, Дора Егоровна Васильева талга саҕалдым. Дора Егоровна Васильева профессор Далан аҕыс туонна кинигэтин таһаарар гына былааннаппыттара бу. Ону даҕаны туох Саха Юрий Союзун председателэ Наталья Иванова Харлампьева устураптаах устурапка туруорсан саха литературатын чулуу айымньыларын таһаарыы сериятын олохтуохха диэн олохтоппута. Онно Далан аҕыс туонна кинигэтэ көрүллүбүтэ. Онно түөрт кинигэни таһаардылар. Сэттэ кини сэттэ кинигэни таһаардылар. Оһох биэс кинигэ таһаардылар. Биэс кинигэ таһааран бараннар миэхэ телефоннаатылар. Сэмэн, бэһис туомун общественнай публицистикатын таһаарарынабыт. Эн Далан Олоххо кырдьыга диэн кинигэтин общественнай. ыстатыйаларын таһааран тураҕын диэн. Ону бэһис томун киллэрбитин көҥүллүүгүн дуо диэн. Ону киллэрин диэтэм. Онон бэһис туома мен оҥорбут курдук таххыбыта. Онтон сэттис туомҥа буоллаҕына, дьэ бу Дьылҕам миэнэ диэн кинигэбит таххыбыта сэттис туомҥа. Онно эн дьэ далан олохтон ырыан аҕай иннинэ бу туохтаабытын суруйааччы норуотун туһунан диэн сатыйа суруйбутун ол ыстатыйаан бу, бу кинигэҕэ пословие быһыытынан киллэрибит дуо көҥүллүүн дуо диэбиттэр туу мэһэйдэһэ олоруохпун эгэрэ буолла киирдэ ону бу баһаарылаах Саха сирэ хаһыакка тахсыбыт ыстатыйа бу хаһыакка тахсыбыта онон мин буоллаҕына убайым илээтин кытары улааннык санаарҕаатым убайбын сүрдээҕин аһайдым Уонна санаатым, бэрэ, бу Далан доҕоттор бүтүннүүтэ сааһырбыт дьоннор диэн. Манна доҕоттору испиэһэктээн көрдүм. Бары саастаах бай дьоннор. Бу дьэ түргэнник ахтыытын хомуйа охсубут киһи диэммин. 129 киһи ахтыытын хомуйдум. Онтон билигин көрөн көрбүтүм. Уон да биир киһи суох буолбут. Ол кэмҥэ ол дьоннортон ыган ылбатаҕым эбитэ буоллар, Далан туһунан толору өйдөбүлү мин норуоппа кыайан хаалларыаҕым. Ону ити күнү-дьылы куоттарбакка эмиэ саба түһэн туохтуур эмиэ наада эбит уонна Далан курдук киһиэхэ ити үөлээннээхтэрэ кинигэ кытта биир буһуна хатыгын ааспыт көлүөнэ дьонноро ахтыылара хаалан хаалта үчүгэй буолбатах да. Ол бу аны итини таһаардым, аны туран ити Бичик издательство дириэктэрэ Август Егорович Егоров, Август Васильевич Егоров Бичиккэ таһаарбыта, Бичик издательствоҕа. Онно Республика чулуу дьоно диэн серия аһыллыбыта. Ол серия бастакы кинигэтэ Далан диэн буолбута. Далан диэн аатынан тахсыбыта кинигэ. Серияны арыйда. Серияны арыйбыта. Онон эмиэ биир дьоһуннаах хардыы курдук Далаҥа оҥоһуллубута. Вот ити курдук буолла. Онтон тураммын дьэ общественнай Дьэ, Далан суруйааччы быһыытынан иһин биир хаалар диэн. Оннук. Буолаары буола улахан суруйааччы быһыытынан, историк суруйааччы быһыытынан хаалар диэн. Ол гынан бу историк суруйааччы биһи олохпут өҕүллүүтэ аһаҕана общественнай өйө-санаата хайдах этэй, тугу турууласпыта, туох боппуруостарга сүрэҕэ-быара ыалдьар этэй, норуотун хайдах көмүскэһэ харыстаа сатаабытын туһунан туох эмэ кинигэни оҥорбут киһи диэммин ити олоххо кырдьыга диэн бу дьэ общественнай публистикатын таһаарбытым. Маны бэйэтэ дьиҥинэн саҕалаан испит эбит. Мунньан испит. Ыстатыйаларын. Мунньан ыстатыйаларын мунньан кинигэ оҥорон баҕараахтаабыт эбит. Ол гынан оҥорботох ситэ ситэ. Икки үч страница тиийээхтээбит. Ону мин кэнники ити эбитэлээн биэрдим аҕыйаҕы. Уонна хаамай кэнники эбэн биэрдим ити өлүөн аҕай иннинэ, аҕыйах хонук иннинэ. Вячеслав Агарысканы кытта кэпсэппитэ. Аа, да, тем Ол ону итиннэ киллэрэн биэрдэ. Онон ити убайым бэйэтэ аһаҕалаабыт үлэтин мин ити курдук түмүктэстим диэн саныыбын. Онон киһи буоламмын бэйэлэр да Оҕо баар буолан оҕону көмүскээтэҕэ дии. Онно киһи оротуйара туох баар диэбитин курдук мин убайбар ити курдук общественнай көмүскэл оҥорсубут оҥорустум диэммин испэр үөрэ аһыныыбын. Тоҕо үөрүү уохтаахпын үчүгэй оҥорон бараммын эрдэ үөрүөхтээхпин дии саныыбын уонна норуотум даланы наһаа убаастыырыттан Даланы куйах оҥосторуттан, Далан өйүгэр-санаатыгар тылыгар наадыйарыттан мин улаханнык үөрэбин, астынабын. Далаҥҥа өссө биири этиэхпин баҕарабын биир суолу. Саха саха литературатын историятын хайдах көрөр этэй диэн. Дьэрэ, это интэриэһинэй эмиэ. Кини түөрт хайысханан көрөр этэ. Кини Ол ыстатыйата манна баар диэми. Ойуунускай Ойуунускай кини Ойуунускай төрүттээбит төрүтүн олус сөпкө ылыммыта. Ойуунускай буоллаҕына ити үлүгэр алдьархайдаах кэмҥэ отутус сыллардаахха ити үлэ мөккүөр игин онну-манны бара турдаҕына саха литературата революция инниттэн дьоҕурдаах классическай литератураны холобурдары биэрбит литературалаах норуоппут этэтээри Кулаковскайдааҕы киллэрдэҕэ дии саха литературатын уочарката диэн Заболоцкайынан Николай Чысхаанна суруйтарарыгар ити кини олохтообута ол дьэ хайдах дьылҕантан бэйэм билэҕин биэни сыллаах хайдах өйдүүн төрүллүбүтэ охсуллубутун ону ола дьэ уларыта тутуу кэмигэр даланын салҕаата ону ылынна. Өлөксөй нэнэ биһиги улахан тирэхтээх дьоннордоох этибит диэн классическай литератураҕа этибит Кулаковскайбыт киммит Алампабыт игин Нестеровпут бааллар диэн этэн. Онтон туран сэбиэскэй кэмнээҕи литература диэн араарар ол чуолкай эллэйдэрин күннүк ырастыраптырын Онтон сэттэ саҕана сыллардаах литература диэн араарар. То диэхинэ ити кэм саха литературатын саамай көмүс көмүс кэм этэ. Сэттэ саҕана бэйэм билэҕин. Саха литературата ааты уолу үрдээтэ көтөҕүллүбүт. Уонна ити Сэмэн Даниловтаах ити Россия туун суруйааччыларын улахан күөннээх дьоннорун ыҥыртаан маны фестиваль игиманы тэрийбиттин бэйэм билэҕин. Россия Советскай Союз таһымыгар Оннугунан ону онон кини ити курда уонна билиҥҥи кэм литературата диир этэ. Ол билиҥҥи кэм литература бэйэтин киллэринэр холобура. Сөп ээ. Кини эмиэ саҥа тыыны киллэрдэхтэр литература историческай норуоппут былыргы олоҕун көрүү историческай саҥа концепциятын киллэрэн ити Дыгын Дархан үҥ курдук саха төрдүн курдук Семен Андреевич Дора Горовича байтык эппит эбит. Дора Горовна Васильева Далан основатель нового посткоммунистического реалистического направления в якутской литературе диэн. Ити литровека өйдүүр баа буолла. Дора Горовна анал Аны Дора Егоровна буоллаана литроветаттан саамай олор дьаныардаахтык далаҥҥа үлэлээбит киһи кини. Кини кини. Икки монография улахан тохору үлэлээбитэ. Аны була биһи Урсун, мин, уонна это Харысхал Эһиги даҕаны дорой уолун биһи үчүгэйдик аһыныыр дьон этибит. Оннук. Ону эдьиийбитин биһи биирдэ көмүскээтибит ээ. Ол көмүскээммит диэн буолар далаҥ, далаҥҥа көлөһүнүн биэрбитин. Даланы литература историятыгар монографияны киллэрбитигэр махталбыт. Ону биһи хайдах көмүскээбит, Урсуннун көмүскээтибит. Хайдах дии? Эдьиийбит эрэйдээх сааһырдаҕа дии. Ону кэби ыалдьаахтар үүннэ сааһыран эрэр киһи. Аны Доосу туһунан Иван Федосеев туһунан кини монография суруйбута. Ол монографияны була учуонай сэбиэккэ киллэрээхтээбит, таһаттараары. Учуонай сэбиэккэ буоллаҕына тэбэн кэбиспиттэр. Ситэ тоҕуох диэн. Эдьиийбит биһиэхэ кэлээхтээтэ. Онтон туран мин эттэ икки сэбиэти ыҥырдым. Дьэ быраатым Сэмэн Эрэсэдьиэ туһуруй диэтэ. Мин эмиэ тоҕо да наар уон үстүүнэн бүтэр. Итиннэ. Эмиэ уон үс страницалаах эрэсэдьиэ туһуруйаммын, Ирина уһуруйаммын эдьиийбэр биэрдим. Урсун баллаана редакциялыырын ылынна. Иннинэн Дора үөр ары биир күн үөрэн ахан кэллэ. Бырааттарым дьэ маладьыастар көмүскэнним. Кинигэбит тахсар буолла дьэ ол кинигэ тахсыбыта. Онон ити биһи литератордар, суруйааччылар Ол көмүһүн алтанынан да бэссэбэтэхпит, туохтаабатахпыт иһин киһи үтүөтүн-өҥөтүн, киһи эгоизмын, киһи хорсун быһыытын, киһи дьайыытын биһи өйдүүр дьоннорбут. Бэйэ-бэйэҕитин өйөнсөн сырыттах. Бэйэ-бэйэҕитин өйөнсөн сырыттах. Аны туран Доригорн аһамын арыйбыт киһи кимий диэ? Аа манна арыйбыт киһи Доригорн ыспысан билбит киһи күннүк ырастыырап. Иһи убайгыт. Оннук эбит. Туох диэбитий диэ? Дьэрэ. Суруйааччылар оҕолорго диэн телевидение биэриилээх эбит. Бу наһаа үчүгэй хайысханы киллэрдэ суруйааччы оҕолорго диэн. Бу саха литературатын суруйааччылар бары Кулаковскайтан саҕалаан Анапаттан саҕалаан бары оҕо литература үлэлээбит дьоннор буоллахпыт дии диэн. Онон ити билигин ити серия олохсуйан хаалла. Саха суруйааччыта оҕолорго диэн. Ити Дора Егоровна телевидениеҕа үлэлии сылдьан ити дьэ киллэрбит саҥа саҥа көрүүтэ хайысхата этэ. Ону биһиги уруйааччыбыт сүрдээх үчүгэйдик ылынаннар ити кинигэ баа таҕыста диэтим. Оттон Далан эмиэ оҕолорго анаан Далан балааны оҕолорго аны Далан бала маннык. Далан эволюционный суруйааччы. Эволюционный сайдыыны турууласпыт киһи. Норуот даҕаны нация да эволюционный сайдыылаах кэмнэрдээх буола. Ону турууласпыт киһи. Уонна кини история наһаа билэр. Киниэхэ наһаа үчүгэйдик көмөлөспүт киһи Далан уола диэн кыра оҕустан мөҕүллүбүт, этиллибит даҕаны судучердарга түбэспит Гаврил Васильевич Попов учуонай баар этэ. Олус, олус улаханнык көмөлөспүтэ уонна ити сүрдээх үчүгэйдик үлэлээн-хамнаан ити киһи ааһахтаата уонна биһи суруйааччыларбытын барыларын төрүттэрин-уустарын ырытан-хайаан сүрдээх улахан сүҥкэн улахан суолталаах көмөнү оҥордо ити уонна суруйааччылар суруйааччы улаханнык көмүскэспит киһи наада кэмнээн дьэ далан туһугар турууласпыт киһи далан уолубун диэн ыстатыйа ыстатыйа суруйуон суруйуон көмүскүнүөн диэри. Киэсээхтээбитэ. Атайын эмиэ үчүгэй баайтык этэн тураҕын дии. Мы дети эпохи Далана диэн биир ыстатыйаҕар. Ону ти аахпыппын олох өйдүүбүн. Оннук ити. Онон балан да Далан Василий Семенович Яковлев Далан учуутал да быһыытынан, педагог да быһыытынан, историк да быһыытынан уонна талааннаах суруйааччы да быһыытынан олус наадалаах кэмҥэ олус уһуннук бэлэмнэнэн норуота кэлбит. Аа манный кини арыйбыт киһи кимий диэ? Кини арыйбыт киһи Чурапчыга олорбут бэйээт табаарыһа Степан Пектисов Сопрунов. Пектис Сопрунов. Онно ол ити аатырбыт тустуук Вячеслав Карпов диэн киһи баар этэ, өлөөхтөөбүтэ. Ол кэргэнэ баар билигин хэптэ. Ол кыыс эдэр киһи буолуоччутаҕа свиданиелаан сарсын эрдэ дьиэтигэр кэлэн истэҕинэ арай ким нэлэйэн таххыбыт үһү Степан Степан Викторович Сопрунов Степан Петр Сопрунов уонна эппит бөөлүүн Чурапчыга суруйааччы төрөөтө диэн. Ол кини рукопиһынан били туох оҕолор тустан суруйбут кинигэтэ баар диэти сэһэнэ сөп сөп аха аатын өйүм буккулунна дьикти саас дьикти саас ол дьикти сааһы рукопиһын ааҕан онтун үөрэн көтөн ол бэйэктиис бөөлүн Чурапчыга улахан суруйааччы төрөөтө диэн киниэхэ аахтарбыт киниэхэ аахтарбыт далан далаҥҥа онтон били педагог киһи Оччотугар киһи үөрдэҕэ дии. Иннинэ ол кыыһы көрсөн, ол үөрэнээччи көрсөн бэйэлэрин чөрөчүгэр суруйааччы төрөөтө дии. Онон Петр Сопроновтыын сүрдээх эйэлээхтик, сүрдээх уонна хаамыы үчүгэйдик эйэлээхтик тохтообута Болот Боотур, Алексей Бронников, Петр Сопронов, Күннүк Ырастыырап, уонна Сопрун Данилов, Мигин ити улахан суруйааччыларбыты кытары улаханнык урааспыт киһи. Оннук баа. Этэ. Уонна биһи дойдубут Россияҕа тахсар уларыйыыларга тэҥҥэ тэҥҥэ уларыйан тэлэрийэн оннун буларыгар биһи бастакы политикпытыгар республика бастакы президент Михаил Николаев үлэтэ тосхолоото барарыгар саха элитата сүрдээхтик көмөлөспүтэ. Олор аттылар Василий Николаевич Иванов профессор баара, мин билэрбинэн бэйэм билэҕин. Аны туран Сопрун Петрович Данилов курдук киһи баара, Егор Иванович Алексеев курдук киһи баара, Далан бэйэтэ, оттон да атыттар буоланнар, ити күөн буоланнар улахан политик тирэҕэ уһу хайдах даҕаны үлэни үлэлээбит буоллаҕына киниэхэ духуобунай тирэх буоланнар республикабыт сүрдээх кылгас кэмҥэ сүрдээх дөбөннүк өрүһүнэн баччааҥы дылы этэҥҥэ кэллибит диэн саныыбын. Ол үтүөтэ өҥөтө сорох өттө Василий Семенович Яковлев Далаҥҥа даҕаны сытара буолуо Оннук дии саныыбын. Кини олох өйүүр этэ дии. Михаил Ефимович политикатын. Уонна балаана Далан үтүөтэ тугуй диэ? Далан үтүөтэ диэн дьэ баар. Биһиги ревизия историябыт олох ыт эрбит ииһин курдук төрүтү тутулан хаалбытын бэйэм билэҕин эттэ. Ол ону биир ситимнээх өйдөбүлгэ норуот кэлэрин курдук история ситимин тардан таһаарыы мин санаабар Василий Семенович Яковлев диэтэннэһэн кытары сибээстээх дии саныыбын. Итиннэ кини ыкса сибээстээх. Онон Василий Семенович Яковлев итиннэ улахан үтүөлээх-оҥоһуулаах киһинэн ааттыыбын. Онон саха дьолугар, биһи наасыбыт дьолугар үөскээн ааста диэн. Ону киниэхэ хаамай улахан сыанабылы биэрбит киһинэн ити биһи табаарыспыт Урсун этэрин этэрин курдук Турсункулов эбит. Колобия Турсункулов. Ол кэлэ сылдьан ханна эрэ мероприятие сылдьан да хайдах да командировка сылдьан да Урсуҥҥа эппит эбит. Эһиги сахалар саамай улахан киһигит ити сылдьар диэн талана ыйбыта диэн. Урсун олох олох тумулук туттан кэпсиир этэ курдук. Онон буоллаҕына биһиги ити көлүөнэ дьоннор убайдарбытын кытта эйэлээхтик сылдьыбыппыт, убайдарбыт кыһалҕаларын сорох өттүн үллэстибиппит, наадыйыыларын, көрдөбүллэрин толорбуппут, билигин бэйэбитигэр өйбүт-санаабыт киэргэлэ уонна духуобунай тирэхпит буола сылдьар диэнинэн мин. ити Далан туһунан кэпсээһиммин бүтэриэхпин баҕарабын. Сөп. Семен Андреевич олус диэн сэргэх кэпсээн буолла. Уонна оттон Василий Семенович ким Баһылай Харысхалы, Николай Лугинову ити уолаттар олох доҕордоһор этилэр дии. Биир эпизод баар, арда этиим. Дьэрэ. Бу Николай Лугинов Даланныын икки манна музейга туох эрэ тутуу барарыгар манна хаптаһын туохтаабыттар эбит, муспуттар эбит сөптө. Онно тиэрэ түһэ сатаннар кэпсэтэллэр үһү. Аны хас сылынан биһиги Россия Федерация Союһун чилиэннэрэ буолуохпутун сөбүй диэн. Ону истэн баран Далан ким урсун үөрбүтүн көппүтүн. Олох остуолга уураһа дьэ кэпсиир этэ урсун. Ата мин биирдэ мигин Баһылай Семеновичтын харысхал билиһиннэрэн турар. Аммаҕа таһаара сылдьан. Онтон кэлин манна Дьокуускайга дьиэтигэр ити Николай Алексеевич, Харысхал уонна Урсун буолан сылдьан турабыт Далаҥҥа. Ол иһин ити кини олох өйүүр Итиэн этэрин оруннаах. Тоҕо Далан даҕаны көмүскэнэн далан буолбута. Бэйэм билэҕин. Манна тахсараҕана айымньытыгар үҥсүү-хасыы бөҕө этилэр. Холобура, Давай күөх сыырдаргы диэн романын таһарамаарылар туох да олоҕун үҥсүүнү сыгааҕын үҥсүбүттэрэ биллэр. Дыгын Дархан уонна да алтата сыгааҕын үҥсүбүт киһи баар этэ. Ити курдук. Ол кэмҥэ буоллаҕына Дьэ, куорат, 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 куораттааҕы интеллигенция, дети Лугунов Николай Алексеевич, Наталья Харлампьева даҕаны, Дора Егоровна даҕаны уонна бу музейга үлэлээбит Аммосова Раиса Терентьевна даҕаны уонна издательство үлэлээбит Румянцева Татьяна Ивановна курдук дьоннор үчүгэй духовный эркин буоланнар даланы өйөөбүттэрэ. Онтон дойдуга өйөөһүҥҥэ кэмпириэсийэ тэрийиигэ биһиги эмиэ олорон биэрбэтэхпит. Онон убайбытын тыаттан даҕаны куорат да кииниттэн сүрдээхтик өйөөммүт далан тыыллан-хабыллан тахсарыгар уонна кини өйөбүл ыларыгар уонна кини кырдьыга норуокка тиийэригэр бары интэриэсэ бары эйгэтэ туһалаабыта уонна өйөөбүтэ диэн саныыбын. Мунна Василий Назарович Тумача. Таата, аны туран Василий Назарович буолла, ана бу аҕыйах хонук таата Шашигин диэн геолог туһунан кинигэ уруйбутун көмүскээбиттэ. Баар этибит онно быһыыта. Онно мин эппитим Василий Семенович Эвким Тумарча биир улахан горизмнаах. Олоҕо бүтэн эрэр ыарыһах уонна туох да алдьардаах дьулурҕатык үллүүргэ туруна сылдьар далан курдук киһиэхэ тыа сиригэр тахсан дьиэ-уот тутуһаннар, туттаннар олорууга тирэх буолбут, көмө буолбут, аһын-таҥаһын көрбүт, условиен тэрийбит кини тумарчы буолар дии. Онон ити далан олох аҕыйах ылынан күн сиритэн бараары сылдьар киһи тирэх ылан үлэлээн хааларыгар олус үчүгэй условияны оҥорон турар ити тумарча. Онон биһиги мин ити убайбар тумарчаҕа ити чааһыгар улаханнык махталлаахпын тоҕо диэххинэ этэр эмиэ наада. Аны Далан биир хайысхатын үөрэппит киһинэн суруйааччы Сомоҕо буолар. Павел Николаевич Сомоҕо. Байбал. Байбал. Кини кинини суруйааччы быһыытынан педагог быһыытынан хайысхатын чинчийбит киһи ахсааннай киллэрэбин. Ити таһынан көрдөххө биһиги бары даҕаны Далан тула түмсүбүппүт, Далан үчүгэйин эрдэ өйдөөбүппүт уонна кини кинини көмүскэспиппит сорох өттүн уонна тылын быһа гыммакка толорбут дьоннор бу билигин кэлэн олордохпут диэхтэ. Онон дьон буоламмыт салланнаһаммыт суруйааччы буоламмыт түмсэммит биһи литература биир улахан богатырын биһи наасыбыт улахан өйдөөх-төйдөөх интеллигенин өйөөбүппүт бу бүгүҥҥү биһиги интеллигенциябит улахан күөн туттуута уонна дьоло буолар дии саныыбын мин. Уонна улахан холобура буолар дии саныыбын. Холобура күн-дьыл ааһыаҕа, олох тохтуоҕа, бара туруоҕа. Оччоҕуна баҕар биһи да олохпут уоппутугар ол кэмнэ интеллигенция хайдах өйөспүтэй, хайдах тургутаспытай, бэйэлэрэ хайдах сыһыаннаспыт диэн боппуруостарга быйаан холобура бүгүн уһултар кэпсэтэ олорор бэсиэдэн даҕаны хайа эрэ өттүн эмиэ көмө буолуон сөп дии саныыбын. Ити таһынан көрдөхпүнэ мин убайдарым тустарынан мин бу. Өр буолла. Легендарнай тэтэрэ. Олох элэйдэ. Көрдөрүн-нардарын тылларын тылтан туохтаан уһулан ылан иһэр этэ. Далан биирдэ Чөрөкчө тиийдэ. Үөрбү көппүт дойдулаах киһи буолан, дьэ дьарыйан ахан таҕыста сыанаҕа. Чыккаллан дьэ көнө көнө да көнө үчүгэй үрдээх. Ону эттэ. Арсений Уаз Муолдьанабы кытары айаннаабыттан туһунан кэпсээтэ. Дьэ, массыынанан астаран иһэбит. Арсений Уаз Муолдьанов массыына ыытар. Арай көрбүтүм, массыына көлүөһэтэ иннибитэ төкүнүйэн иһэр. Ону санаатым, арааһа бу биһи массыына көлүөһэтэ тумун да быһыылаах. Эмискэ эттэхпинэ, аны эмискэ тохтотон авариялаан алдьархай буолуоҕа диэн аргаайдык наллаан эппит. Арсений Егорович, Ити көр эрэ иннибиттэн массыына көлүөһэтэ сүүрдэ. Сүүрдэ. Ити арааһа биһиэнэ буолуо дуо? Ити сүүрдэр сүүрдүн. Ити төһө ыраат имни сүүрэрэ буолуо иһэ диирдэрэ. Ити ити курдук сүрдээх көрдөөх, нардаах олохтон тахсыы сүрдээх ыпсарыылаах кэпсэннэрдээх буолар этэ долар. Оннук эбит. Кыра Семен Андреевич, онтон ити Далан быйыл ити 95 сааһын бэлиэтээтибит, конференциялар буоллулар. Ол гынан баран куоракка киниэхэ олох кини оруолугар, суолтатыгар, общественнай олоххо, литератураҕа, тылга, саха тылыгар, хайдыытыгар, иһин бартыгар киниэхэ миһанаар пааматынньык суоҕа суох эбит пааматынньык Оттон ити Өлөөтү кытары туохха сотору буолан бараммыт ити Октябрьскай уулусса олорор дьиэтигэр мемориальная доска туох доска суруллубута ол турар. Ол памятник чааһын билбэтим гынан баран далан памятнига да суох. Кини норуот өйүгэр, кини норуот кыһалҕатыгар, норуот турулаһыытын мөккүөрүгэр онто туһа хаалбыт киһи. Оттон памятник анаан-минээн туруоруллар буолла мин туох түн утарыахпын бэт бэт буолуо бэт буолбат 5 сылынан 100 сааһын туоларын. Аны норуот барахсан үчүгэй ээ. Биһи норуоппут сүрдээх былыргы майгытыттан биһи норуоппут улаханнык тэйэр этэ. Сүрдээх дьоҥҥо махталлаах ээ дьиҥинэн ис олох ис натуратынан саха. Үтүөнү оҥотторбутун хаһан да өйдө хаһан да умнубат. Үтүөнү тохтоотун да өйдүүр, сатаан сыаналыыр. Ол хаачыстыбатыттан сорох өттө биһиэхэ бэриллэн бу чуопчаап диэн дьон аата киирэ сырыттахпыт буолуо диэн ээ туох диэн Оннук ээ. Оннук аа. Семен Андреевич олус диэн үчүгэй кэпсээн буолла. Оннуттан бу бүгүн биһиги Ойуунускай аатынан литературнай түмэлгэ, музейга кэлэн олоробут. Манна бу Баһылай Семеновичка анаан экспозиция аспыттар. Бу кини 95 сааһын көрсө Дьылҕам миэнэ диэн ааттаабыттар. Оннотон бүгүн манна биһиги бу хаартыскалары тэҥэ кини бэйэтэ тутта сылдьыбыт малын көрөбүт, наҕараадалара бааллар. Онон бу Василий Семенович туһунан бары эмиэ ахтан-санаан аһыахтаахпыт. Саха дьоно бу сыл устата дии саныыбын. Онон истиэндэлэр наһаа элбэҕи ааннаталлар киһиэхэ. Оннук бөҕө буолла дии. Бэс истиэндэлэр истэринэн айаннаан иһэр курдукпут хайда эрэ. Манна биир хааска баар этэ. Казахтар кэлэ сылдьыбыттара. Ол кэлэннэ Чурапчы таххыбыттара. Колумбия буоллаҕына Далаҥҥа тахсыбыта. Далан буоллаҕа миэхэ кимэ аҕалан көрсөһүннэрбитэ. Сагир Зайымбаев диэн казах поэты. Ол киһини мин арыаллааммын тылбаастаабытым эбили Саха сирэ эҕэрдэ диэн курдук кинигэ тахпыта халыҥ баҕайы казахтарган алла. Ол онно Сагир Зайымбаевы эмиэ мин курдук сэрии хаҕана төрөөн сүрдээх эрэ кыһалҕаны боҕону көрөөхтөөбүт киһибит ээ. Ол ки алтан сааһын туолан баран өлөн хаалаахтаабыта. Курдук ол саха Чурапча кэлээдьибитэ. Ону Сагыр Зайымбаев, Кылыбек уонна ким баар курдук өйдүүбүн. Сардаҥа Платоновна Ойуунская үһүн буоламмыт Чурапчы күөлүн үрдүгэр кыратык чайдаан турардаахпытын өйдүүбүт. Онно Далан сүрдээх үчүгэй тылы эппитэ, сүрдээх үчүгэй. Клубе буоллаҕына казах киһитэ олох астыммыта, үөрбүтэ. Бэйэтэ айа тута сылдьар улахан киһи буолла. Онон бэйэтигэр тэнни көрөр быһыылаах этэ. Далан дии сүрдээх үчүгэйдик көрүтэлиир иһинниир этэ. Ол гынан баран икки үчүгэй дьоннор иккиэн да уҥуохтарынан тэн соҕустар этэ. Дьыраһан алдьархайдаах уҥуохтаах дьоннор икки. Ону көрүөххэ үчүгэйэ сүрдээх этэ. Кыргый баай дьоннор үчүгэй баай олоҕу олорбут, үлэни үлэлээбит дьоннор кэпсэтиилэрэ. Истиэх үчүгэй өрдөөх этэ. Итинник түгэннэргэ онон биһи убайдарбыт түгэннэр олохторун түгэннэриттэн ити көрөн-истэн хаалбыппыт билигин биһи өйбүт-санаабыт киэргэлэ буолан сылдьарыттан мин олох үөрэбин. Мин муора төрөөбүт киһи республикам, нациям чулуу дьоннорун Кулаковскайдааҕы, Юмскайдааҕы кытары тэҥҥэ сылдьыбыт көлүөнэ дьоннорун көрөн хаалбытым. Тыллара-өстөрө өссө сорох кэмҥэ өйөппүтүм миэхэ олох улахан национальный дьол курдук өйдөнүллэр эбит. Семен Андреевич, ити туһунан биһи кэпсэтиибит иккис түһүмэҕэр халбыахпыт. Онон эйиэхэ улахан махтал бу Василий Семенович олоҕун, үлэтин сырдаппыккар уонна кырдьык даҕаны эн оттон бу Василий Семенович аатын үйэтитэргэ элбэх сыралаах үлэн иһин махталы кытта дьэ манан бүгүн Бу Василий Семенович каналлаах кэпсэтиибитин түмүктүөххэйин. Махталы кытта.